Ah ben, il a bien pété celui-là. Ah bah il arrive au-dessus. Je crois que Météo France n'avait pas prévu ça. Hein. Il pleut pas, il y a juste du vent. C'est dommage qu'on ne voit pas. Différence entre les nuages. Ouf. 3. Un orage sec. Il est juste au-dessus. Là. Un orage qui vient de l'ouest. Oula, je l'ai pas vu. Moi, je serais pas étonnée qu'il se mette à pleuvoir assez vite là. Il y a le gros nuage qui est au-dessus, mais sur la vidéo on le verra pas. Il fait trop noir. Ah, il était juste à côté. Là, c'est vraiment dangereux d'être à la fenêtre. Il pleut tout le temps en Bretagne. Ah, tiens. Hop, allez, je vais te poser là, toi. Ouh, oh mes yeux.
Bon, bah ça y est, c'est fini. 5 minutes top chrono. Et encore une nuage est encore au-dessus. Alors, c'est tout ce que t'as donné, le petit orage? Même pas des trompes d'eau, quoi. Il y a un orage qui vient de l'ouest, ça. Il y a encore des éclairs. Voilà. Voilà. Un éclair qui a tapé sur les bâtiments en face de la SBFM. Là. C'est des anthères. Il va changer de sens. Il va souffler. Nord-ouest maintenant. Oh, c'était du petit prout ça.